Oke, what's up. Oke, aku kembali lagi ya hari ini bersama aku Sila Saputra. Oke, baru tadi saya keluar hotel dan aku ketemu sebuah toko kaos lucu. Ya, sumpah lucu. Nggak nyesel lah aku beli ya. Oke, sekarang aku akan unboxing. Ini dia, men. Ini kan. Parah sih, men. Tumben aku beli kaos. Biasanya kan plastik gitu biasanya kan kelihatan gitu kan. Ini enggak, men. Ini kertas apa sih namanya? Pokoknya ini, men. Oke, kalau kalian ke Vietnam, ya setungkari kalian ke Vietnam, coba deh ke nanti aku pap. Aku foto santai. Slow mau kalem enjoy. Kok malah kayak Oke, kali ini kita unboxing sebuah kaos dari Don't Read Devoted in Socks. Iya, mantap. Nanti di namanya aku cantum di deskripsi sama Instagramnya, kalian bisa cek aja, nggak apa-apa, nggak ada salahnya ngecek sih sebenarnya. Oke, kita buka dari sini dulu ya, kalem. Pelan-pelan karena ini kaos yang sangat keren menurut aku ya. Slow mas. Oke, bagi. Oke, siap, bari dong. Ngomong apa sih anjing? Oke, bagi kalian para dude-dudeku, jika kalian belum subscribe ya nggak maksa. Palingan cuma 3-2 orang yang nonton gitu. Aku tahu santai. Oke, ini kertasnya dan ini keren sih, lucu sih. Aku tahu. Cara, men, ini kaos gue jatuh cinta banget, men. Aku sangat suka dengan desain dari sebuah kaos dari apa ya, itulah pokoknya. Ini gue cantumin aja, nggak endorse nggak apa-apa gitu, nggak bodo amat gitu, nonton juga dikit anjing, nggak apa-apa, bodo amat gitu. Kayak apa aja ini, kayak makan ini pinky gitu, kayak cewek gitu, nggak apa-apa, sans kalem aja. Oke, kalem, enjoy. Kok malah channel sebelah, maaf om, aku sering ngomong enjoy. Aku fans om loh ya. Kok om sih, kakak abang ya, bodo amat ya. Oke, panjang kayak apa nih? Ini aku lihat ini sih pakai olahraga sih, maksudnya olahraga basket ya. Kalian pasti para teman-temanku setiaku yang menonton video gak jelas ini. Jadi kalian teman-temanku semua pasti kalian tahu aku suka basket dan basketnya itu sama kalian gitu loh. Nanti aku kaosnya ini aku pakai. Ya gitu sih. Ya kan, aku ngecek kan anjing. Nah, pokoknya kaosnya seperti ini, kalian. Ya, kayak ada burung apa ya? Apa ini ya? Lupa aku. Pokoknya ini keren kan, ini kalau aku pakai sih keren sih, tapi kepanjangan, nanti aku nggak potong, tapi aku lipat aja gitu. Enjoy, kalem gitu. Kok ngomong enjoy? Oke, ini kaosnya besok ya. Besok aku mau ke Bali guys, aku mau pulang lagi ke Bali. Jadi kalian yang kangen sama aku ya tunggu aja ya. Aku yang Bali tapi ngomongnya bahasa Jawa nangdi. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa para dude kalian klik subscribe. Tombolnya merah ya, kalau biru sih gak YouTube namanya. Ngomong apa aku ya, nggak support juga nggak apa-apa sih. Jadi kalau suka dengan video ini di like, kalau nggak suka ya dislike aja, bodo amat. Oke, aku Sila Saputra. Next aku mau buat video nggak tahu juga, yang penting target aku sekarang
Ya, adik aku di Bali buat video deh. Ya, setungkarnya bisa lah. Ya. Oke, sekian dari dulu untuk saya. Bye bye, dude.